Ayun, ang linaw, shit. Oo, tignan nyo naman ang ganda na aming private pool. O, sige na. Ooh. Ooh. Sige na, mahal. Pati, show your talent. Dili na, show your talent ka ba? Candidate number. Hindi naman malamig. Ano ka? Okay, game tayo, game. Sumisid ka na, bilis. Mahal, baka mawala yan. Mahal, bilis, lakad ka dun. Ang ganda, shit. Ha? Kala ko ba swimmer ka?